kitautolu ʻi he pongipongi ko eni, tohi mei he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, tohi ʻe Sione, vahe 15, te u lau mei hono ʻuluaki ki hono valu e konga. Sione vahe 15, ʻuluaki ki he valu e konga. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua: Ko au ko e vaine moʻoni ia, ka ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. ʻIlonga ha vaʻa ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne motuhi ia. Ka ʻilonga ha vaʻa ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia ke ʻāsili ʻa ʻene fua. Kuo mou tafe sinoʻi vai eni kimoutolu, ko e meʻa ʻi he lea kuo u fai kiate kimoutolu. ʻE, ʻai ke mou nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Hangē ʻoku ʻikai faʻa fua ʻa e vaʻa ʻiate ia pē, ʻo kapau ʻe ʻikai ʻe nofo maʻu ʻi he vaine, pehē foki ʻe ʻikai te mou lava ʻe kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou nofo maʻu ʻiate au. Ko au pē ko e vaine, ko kimoutolu ko e ngaahi vaʻa. Ko ia ʻoku nofo maʻu ʻiate au mo au ʻiate ia, ʻoku fua lahi ʻa e tokotaha ko ia. He ka māvae mo au, ʻoku ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Ka ʻi ai ha taha ʻe ʻikai nofo maʻu ʻiate au, ne liʻaki atu hangē ko e vaʻa na, pea ne mae, pea ʻoku nau tānaki ʻa e ngaahi meʻa pehē ʻo laku ki he afi, pea ʻoku vela. Kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, pea kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, ka neongo pe ko e hā te mou loto ki ai, mou kole, pea ʻe fai kiate kimoutolu. Meʻa ko ia kuo fakalāngilangiʻi ai ʻa ʻeku Tamai, koeʻuhi ke iku ki hoʻomou fua lahi, mo hoʻomou mātuʻaki hoko ko e kau ako ʻaʻaku. Tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻene folofola ki hotau laumālie. Ko hono ua e folofola himi, ko hono 580, 580, ke mou meʻa hake ke tau hiva. ʻOi, te te fiu ʻafē ʻi hono lau, ki he ʻofa ʻa Sīsū kia au, ʻene tuku pē ʻa langi, ʻo ne hifo ki māmani. ʻOi, te te fiu ʻafē ʻi hono lau, hula mo ia ke fua ʻeku hia, ke vete ange au mo tautaumaʻu. Hula mo ia ke hifo ʻo pekia, ke u ʻalu ki he langi ʻo nofo maʻu mo ia. Siʻi foli ē ʻa Sīsū he fonua, ko e fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻEne ʻai ke ʻā ʻa e kui mo e mate ke moʻui, ʻo ne tāvetehaʻi he pōpula. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Mo e meʻa kotoa pē ʻoku taʻehā. Pea ʻoku ne pule aoniu ki he meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi. Pea ko e ʻOtua ko ia, ko e Tolu Taha ʻOtua. Toko tolu toputapu, taha pē. Pea ʻoku nau ʻafio kakato ʻi hotau kātoanga he ʻaho ko eni. He ʻoku moʻoni ʻene tukupā mo e ʻofa kiate kitautolu ko haʻa tangata. ʻOku ou fakatapu ki hoʻomo ʻAfifio, Tama Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Ko e kaveinga ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku pehē, ko e ʻuhinga ʻo e ʻapiako ko Lavengamālie. Ko e ʻuhinga ʻo e ʻapiako ko Lavengamālie. Pea ʻoku ou fie toʻo pē ha ongo veesi ʻe ua. Taha mei he Fuakava Foʻou, ʻisa Fuakava Motuʻa, pea taha mei he Fuakava Foʻou. Mei he Fuakava Motuʻa, ʻa e veesi pē ko ia ne maʻu mei ai ʻa e hingoa ko Lavengamālie, ʻe he faifekau Senituli Koloi ʻi he 1979. Hā ia ʻia ʻAisea 53 ʻo e konga, ka ko e 6 ʻo e vahe, ʻoku pehē: Kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi. Kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻoʻona. Pea kuo ʻai ʻe Sihova ke lave kiate ia ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē. Pea ʻoku ou kole mei he Fuakava Foʻou ʻa e veesi pē ko eni ʻia Kalētia, ko hono 2 ʻo e vahe, 20 ʻo e konga, ʻoku pehē: Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ʻe ia ia ke pekia, koeʻuhi ko au. Ko e ʻuhinga ʻo e hingoa ʻo e ʻapiako ko Lavengamālie. Talamai pē he konga kimuʻa ʻo e veesi, naʻe fakalave kiate ia. ʻEtau hia kotoa pē, hili ʻa e mahino kuo tau hē. Hili ʻa e mahino kuo tau hē, tokanga ʻa e ʻOtua ke fai ha solova, ke fai ha faitoʻo. Pea ko e tala ki he palōfita, fakalave. Fakalave ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻI heʻene pekia mo toetuʻu, ʻetau hia kotoa pē. ʻOku ʻikai ke fakalave ki he ʻOtua ʻetau meʻa fakaʻekonōmika mo e meʻa fakapaʻanga. ʻIkai ke fakalave ki he ʻOtua ʻetau meʻa fakapolitikale. ʻOku ʻikai ke fakalave ki he ʻOtua ʻetau meʻa fakafonua. ʻOku ʻikai fakalave ki he ʻOtua ʻetau meʻa fakalotu ʻiate ia pē. ʻIkai ke fakalave ki he ʻOtua ʻetau meʻa fakaako. Pea ʻoku ʻikai ke fakalave ki he ʻOtua ʻetau meʻa fakafāmili. ʻOku ʻikai fakalave ki he ʻOtua ʻetau ngaahi faiʻaho. Pea ʻoku ʻikai ke fakalave ki he ʻOtua ʻa ʻetau kātoanga. Ko e hā hono ʻuhinga, kāinga? He ko e fanga kiʻi vaʻa pē ia. ko e fanga kiʻi vaʻa pē ia. Neongo ʻa ʻene mahuʻinga, ka ko e fanga kiʻi vaʻa pē ia ʻo e fuʻu ʻakau fehālaaki naʻe fili ki ai ʻa e muʻaki mātuʻa. Pea ko ʻetau meʻa fakapaʻanga, fakapolitikale, fakafonua, fakasōsiale, neongo mahuʻinga, ko e fanga kiʻi meʻa pē ʻi hotau ngaahi vā, relationship fakaetangata. Fanga kiʻi vaʻa maʻamaʻa pē. ʻIkai ko e meʻa ia ke fakalave ke pekia mo toetuʻu ʻa Kalaisi. Ko e hā e meʻa mahuʻinga ia? Tokanga ki ai ʻa e folofola. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni, ko e ngaahi vaʻa pē. Ko e meʻa tefito, ko e aka ʻo e fuʻu ʻakau. Ko e aka ʻo e fuʻu ʻakau fehālaaki naʻe fili ki ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi he kamataʻanga, ko e aka kona. Ko e aka kovi. He ko e aka ko ia, angatuʻu, talangataʻa ki he taʻehāmai. Pea maumau leva hotau vā mo e ʻOtua Māfimafi. Relationship. Ko e tefitoʻi vā mahuʻinga taha ia. Toki hili ʻa e ngongo ai meʻa fakaʻekonōmika, meʻa fakapolitikale, meʻa fakasōsiale, meʻa fakakolo. Ka fai ha meʻa ki he aka. ʻIkai fai ha meʻa ki he aka, hotau vā mo e taʻehāmai, ko e fihi taʻengata ia. Ko e ʻuhinga ia e fakalea ko ē ʻa e palōfita. Fakalave kiate ia ʻa e hia. Ko e fakalave ki he ʻOtua ʻe fai ʻaho. ʻIkai fēfē hia. Fēfē hia ʻa e fāmili. ʻIkai ko e fakalave ki he ʻOtua ʻi he meʻa fakapaʻanga. ʻIkai fēfē ʻa e hia. Fēfē hia. Ko e maumau hotau tefitoʻi vā mo e vā mo e ʻOtua Māfimafi. Ko e vā ko hono ua, vā fakaetangata pē ia. ʻIkai ke pehē ia taʻemahuʻinga. Fika ua ia. Fika ua ia. Tokolahi nau ʻoho ki he ʻOtua. Tāpuakiʻi fāmili. Tāpuakiʻi ʻa e kiʻi ngāue. ʻOku sai pē ia, ka tala mai ʻe he folofola, ko e meʻa ko ē ke fakalave tefito ki he ʻOtua. Ko e hia, ko e angahala. He ʻikai ka fakaetangata, ʻikai ke kau mai ʻa e Laumālie. Toki lave mai ʻa e langi ka hili ha meʻa ʻe fai ki he tefito ʻa e vā mo ia. Pea ne toki hoko mai ʻene tāpuaki, hā pē ʻa e faʻahinga vā ʻa e kaungā Kalisitiane. Ka maumau leva hotau vā mo e ʻOtua, ngāue he ʻaka, ʻikai ke toe sia ha meʻa ia he fuʻu ʻakau. ʻIkai ke toe sia ha meʻa ia he akoʻanga. ʻE sai pē ʻalu ʻa e feinga ngaahi mataʻitohi. Kae maumau kotoa pē. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tokangaʻi hotau vā mo e ʻOtua Māfimafi, ʻa e vā tefito, ʻe kāinga Kalisitiane. Pea ʻi he maumau ko ia hotau vā tefito pea mo e ʻOtua, hoko leva ʻo maumau ʻa e vā kotoa pē ʻo e fuʻu ʻakau mo hono ngaahi vaʻavaʻa. ʻIkai ke monūʻia, malaʻia kotoa ʻa e ngaahi vaʻa. Tau tumu hotau ʻOtua. He naʻe ʻosi ʻange ʻe kāinga he kamataʻanga ha fuʻu ʻakau, fuʻu ʻakau ia ʻa e ʻOtua. ʻAkau ʻo e moʻui. Ko hotau fuʻu ʻakau totonu ia. Ka naʻe ʻikai ke tokanga ki ai ʻa e muʻaki mātuʻa. Ko e fuʻu ʻakau ʻe taha ʻe na tokanga naua ia ke fai. Pea he taimi ko ē talamai he foʻi veesi, tau hē kotoa pē ʻo hangē ha fakasipi. Takitaha ʻalu pē he hala ʻoʻona. ʻI he ʻikai ko ia ke tau tokanga ki he taʻehāmai mo hono finangalo, te tau takitaha leva ʻa e hala. Pea ko e takitaha ko ē ʻa e hala, meʻa ʻoku ui ʻe māmani ko e moveuveu. Moveuveu ʻa e puleʻanga. Moveuveu ngaahi meʻa fakafonua. Moveuveu ngaahi kolo. Moveuveu ngaahi akoʻanga. Moveuveu ngaahi fāmili. He ko e fehuʻi, he takitaha ko ē ʻalu ʻi hono hala, ko e fele ʻa hala, lahi ʻa e ngaahi loto kehekehe. Ko e fehuʻi, loto ʻo hai ʻe fai? Ko e taimi pē ʻoku tau mavahe ai pea mei he ʻOtua, fehuʻi ia, loto ʻo hai leva ʻe fai? ʻI māmani, ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa e loto ʻe 7 piliona. Fē loto ʻe fai? ʻUhinga ia e ngaahi tau ʻoku hoko ʻi māmani. Hake lotoloto, ʻIulope, ʻAfilika, ʻĒsia, mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Hā e meʻa ʻoku hoko ai e tau? Fepakipaki ʻa e ngaahi loto. Fepakipaki ʻa e ngaahi loto. Koeʻuhi ko e hā? ʻIkai pē ke fai ha tokanga ia ki he aka e fuʻu ʻakau kona mo fehālaaki ne fili ki ai ʻetau muʻaki mātuʻa. He ko e meʻa ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻi he kamataʻanga, ko e ʻOtua naʻe pule, ko hono finangalo naʻe fai, pea nau taha pē. Taha pē ʻa e tangata mo e ʻOtua. Pea lave ki ai e tohi Fakatupu, pea nau faʻa ʻeva ʻi he hauhau fano ʻo e mokomoko ʻo e pongipongi. Nau taha pē. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe taha pehē atu pea mo e fulufulu e fuʻu laione, ʻunu mai e kiʻi lami, pea tokoto atu e kiʻi lami he vaʻe ko ia, he vaʻe ko ia e taika, milimili mai he taika ʻa e kiʻi ʻulu ʻo e kiʻi lami. Taha! Ia, taha ʻa e ʻakau ngoue mo e tangata. Ko e meʻa pē ʻa e tangata ia ko e lea ki he ʻakau. ʻOku ou fiemaʻu ha foʻi ʻakau. ʻOku ou fiemaʻu ha foʻi moli he taimi ni. ʻatu leva e foliʻoli. Hangē pē ko e tala kia ʻĀtama, hā pē hingoa ko ē ʻo e monumanu, ko honau hingoa. Naʻe pehē ʻe Tāutaha, fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua. Pea sai ʻaupito mo e kelekele. Pea sai ʻaupito mo e ʻea. Pea fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi ʻaho. Ko hēvani ʻatā. Ko hēvani ʻatā. He naʻa nau kei lalo ʻaoa, talangofua ki he fokotuʻutuʻu ʻa honau ʻOtua. Ka ko e taimi pē ko ia naʻe fili ai e faʻahinga ʻo e tangata ki he fuʻu ʻakau ʻe taha, ʻa e fuʻu ʻakau ko ia ʻoku hala. Ko e fuʻu ʻakau ʻe taha, moʻui, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Taimi pē naʻa ne fili ai ki he fuʻu ʻakau ko ē ʻoku tau ui ko e ʻakau ʻilo e lelei mo e kovi, fili e tangata ki hono loto. Ko hono loto ʻe fai. ʻE tuku ʻa e fuʻu ʻakau ko ē, ʻa e pule tāfataha pē ʻOtua, ko hono finangalo ʻe fai. ʻI he taimi pē ko ē naʻe fili ai ʻe he tangata ki he fuʻu ʻakau ʻe taha, pea angatuʻu leva. Talangataʻa leva. Ne talangataʻa ʻe kāinga ki he ʻOtua, maumau ʻa e vā ʻo e tangata mo e ʻOtua. ʻA e tefitoʻi vā. ʻA e vā ko ē ʻoku tuʻu ki ai ʻa e lelei kotoa pē ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ki māmani. Pea hā? Pea maumau leva mo e vā, ʻo e vā kotoa pē ʻo e fuʻu ʻakau. ʻUluaki pē, taimi ko ē naʻe toe ʻaʻahi mai ʻOtua, kuo hola e ongo mātuʻa ʻo toitoi. Kuo hā e taha ia. Kuo hā ʻa ʻEva ia he mokomoko mo e hauhau fano he pongipongi. Kuo hā e toitoi. Kuo kehe nautolu. Kehe naua ia. Kehe ʻOtua. Ko hai naʻa ne ʻai kinaua ke na kehe? Ko e foʻi fehuʻi ia ko ē naʻe fai ki ai. Ko hai naʻe ʻai kimoua ke mo toe faʻahi moua? ʻO ʻi ai homo toe faʻahi. Naʻa tau faʻahi taha pē ʻiate au. Mo kamata leva ʻa e fetukuaki. Ko e fefine, ko e ngata, ko e tangata, mo e hāfua. He kuo nau takitaha leva pē ʻa e loto. Kehe ʻaupito pē loto ia ʻo ʻĀtama. Kehe ʻaupito pē ʻa e loto ia ʻo ʻIvi. ʻE toe kehe atu mo e loto ʻo Keini. Takitaha ʻa e loto. ʻE kāinga. Pea maumau leva e ngaahi vā. Hola ia. Pē ki he meʻa naʻe fai he ongo mātuʻa ki he ʻOtua. Hola ia ʻo toitoi. He ia e tautea. Kamata leva ke faʻafaʻahi mo e monumanu. Naʻe faʻa lea atu pē fuʻu moli, ʻomi ha foʻi moli. ʻIkai ke toe. Kamata ke talatala ʻa e ngoue. ʻIkai toe lea ia. Pau ke ngāueʻi ia. Pau ke toho pupu. ʻA e meʻa ʻoku kaka fakahovale ai pē ʻa e kelekele, tau toe ʻai fetalaisa. Maumau e vā. Pea ki he matangi lelei mo mokomoko, kamata leva ke faianga ia. Haʻu leva ʻa e afā. Haʻu leva mo e mofuike. Haʻu leva mo e sūnami, fakapupula mo e tahi. Hoko leva fānau ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, kamata leva ʻa e tāmate. ʻA hono ʻuhinga, maumau ʻa e vā kotoa pē. Pea naʻa mo e kakai, kamata ke fehiʻa e kau hinehina he kau ʻuliʻuli. Kamata ke fehiʻa mo e kau Siaina mo e ngaahi matakali kehe meia nautolu. ʻOku nau takitaha pē ʻa e loto. ʻOku nau takitaha pē ʻa e ʻalunga. Fua kau, fua kovi lahi ʻaupito. Fua kona, ne fakakonaʻi ʻa e vā kotoa pē. Poison every relationship. Fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Ka ne ʻomai leva ʻa hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e ʻi heni ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ne feinga ke faitoʻo faʻameʻa koeʻuhi ko e vā. Pea ʻi he moʻui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne tā leva e sīpinga naʻe tonu ke fai ia he muʻaki ʻĀtama. Naʻe tonu ke fai ia he muʻaki mātuʻa. ʻA e hā? Talamai ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 4 veesi 34. Ko e tefitoʻi ngāue. Ko e tefitoʻi ngāue. Ko e tulituli. Tulituli. Ke hā? Fai pē meʻa tokanga ki ai ʻOtua. Fai pē meʻa tokanga ki ai ʻOtua. Kehe ʻaupito ʻa ʻĀtama ʻuluaki mei ʻĀtama fakaʻosi. Meʻa naʻe tonu ke fai ʻe ʻĀtama ʻuluaki, kae sai ʻa e ngaahi vā. Kae ʻoua ʻe toe ʻi ai ha loto kehe. Tulituli, kumi, ko e hā e finangalo ʻOtua pea fai. Taʻi pē fuʻu aka. Tonu pē ʻo e meʻa ko ia ke taʻi pē aka ʻo e kovi. Ko e hā e aka kovi? Ko e takitaha fai ki hono loto. Ko Sīsū naʻa ne taʻi. Kamata pē ʻiate ia. Talamai ʻe Filipai vahe 2 veesi 5. Tau maʻu ʻa e loto. Tangata ia hono ua. Ko e hā hono loto? Tuku pē ia. Fai e meʻa ʻoku talamai ʻe he langi. Ko hotau vā mo e ʻOtua ke sai. Pea te ne solova hotau ngaahi vā kotoa pē. Te ne solova hotau ngaahi vā kotoa pē. He ko e ʻuhinga ia ʻetau ngaahi palopalema ia. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi fakakuikui pē ki ai. ʻIkai ʻosi ia. ʻE hoko atu pē ʻa e faingataʻa mo e palopalema, kae ʻoku hāʻele ʻa ngāue mai ʻEiki. Ka ko e hā e meʻa ʻe ngata? ʻE haʻu pē faingataʻa, ka ʻikai ke tau teitei faingataʻaʻia. ʻE haʻu pē palopalema, ka ʻikai te tau teitei palopalemaʻia. Ko e meʻa fakafāmili, ko e meʻa fakakolo, ʻikai pē te tau ngata. Ko hono ʻuhinga ia ʻikai te te palopalemaʻia. ʻA Tuki ka ʻa e fuʻu aka. Pea te tau nofo pē tautolu he māmani faingataʻa mo palopalema. Ka heʻikai te te teitei palopalema ia. Koeʻuhi ko e hā? Naʻa tau tokanga he tuki ʻa e fuʻu aka. Tau loto. Tau hangē pē ko Sīsū, ʻo hā, tau kumi pē, pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻEiki. Ko e hā e finangalo ʻo e ʻEiki ke te moʻui. Ko e hā e finangalo ʻo e ʻEiki ki he talavou mo e taʻahine. Fē feituʻu ʻe fakaʻosi ki ai ʻene ako. Fē feituʻu ʻe ʻalu ʻo ngāue ai. Fakaongo pē ki he finangalo. Ka ʻi he toʻutupu, ʻikai ke faʻa fakaongo ia. Taha ʻalu pē ki he feituʻu fie ʻalu ki ai, mo e ako fie ako ki ai, ngāue fie ngāue ki ai, hoko mo mali pē mo ha taha pē ia. Ko e matolu he māmani, ʻa e meʻa ko e vete mali. Ka meʻa matolu pē ai. Ko e loto, ko e loto. Fuakava fakaloiloi fai ʻi he siasi. Ke fai ha meʻa ki he aka. ʻA e loto. Kae ʻoua kuo fakalave kakato. He ko e kātoa ʻo e loto, ko hono kakano, ko e angahala. Ko ha meʻa ki he loto. Tolu. Fakalave ki he ʻEiki. Tasi ʻo tasi hoʻo fakalave ki he ʻEiki hoʻo mali. ʻUluaki fakalave ki he ʻEiki hoʻo hia mo ho loto. Taʻe ʻio. Pea toki talaange leva ki ai hoʻo ngāue, toki talaange ki ai hoʻo mali. ʻE ʻi ai pē palopalema ia, ka ʻe ʻikai palopalemaʻia hoʻo mali. Toki vete pē ʻe he mate. Toki vete pē ʻe he mate. ʻE fakalea ko ia, uesi ko ē ʻe kāinga, ʻo e veesi ko ē naʻe toki tā Molitoni, tau maʻu loto, ʻoku pehē mai ʻa e veesi ko ē ia, liliu ʻa Uesi. Pē takitaha pē ki hono hala. Fai pē ʻetau fakakaukau. Pea kuo hilifaki kiate ia ʻe Sihova. Ui ʻe Toketā Molitoni ko e lave. Kae ui ʻe Uesi hilifaki kiate ia ʻa e kātoa ʻetau hia, ʻa e kotoa hotau loto, kotoa ʻetau tuʻutuʻu kehe, kotoa ʻetau taʻefieauna, kotoa ʻetau fakafefeka, kotoa e ngaahi fanafanau ʻa e ʻikai, ʻe hilifaki pē ki ho tumuʻaki. Ko e tō ki he faingataʻa, ʻoku ʻi he tumuʻaki pē ia ʻoʻou. ʻOku ʻikai te ke fie toʻo ʻo ʻave ki he tokotaha ko e hilifakiʻanga ia. Kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ke fakalave kiate ia pe hilifaki ki ai, hilifaki pē ho tumuʻaki. Ho loto, ho fakakaukau, ho palapalani, mo e kotoa hono ngaahi nunuʻa. Ko e ta tokanga pē ʻa, ka kuo ʻosi haʻu e fuʻu tāpuaki. ʻOsi haʻu e fuʻu tāpuaki. Fakatauʻatāina kitautolu mei he aka kona. Pea ko ia ai ʻe kāinga, He fakalave ko ē senituli kolo ʻi he 1979 ki he ʻOtua, ʻe fokotuʻu ʻapiako foʻou. Pea ko ʻene fakaʻamu ko e ʻapiako faiako fakatamai ʻia Kalaisi. Pea talaange leva he ʻOtua, meʻa eni ʻe fai. Teʻeki ke fokotuʻu ko ē ʻa e akoʻanga. Tomuʻa fakalave ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fiefia senituli kolo ē, talamai fai. ʻAve kotoa kia Kalaisi. Angahala. Fakamaʻa, fakatātā. Pea toki fokotuʻu leva akoʻanga. Pea hingoa ia ko Lavengamālie. Te u toki hōifua ki ai, pea fakalave mai leva ʻe hono toe. Fakalave mai ʻa e ako fakatamai. Fakalave mai ʻa e sipoti. Fakalave mai ʻa e ʻakapulu. ʻA e ifi. Fakalave mai ʻi he fuʻu malaʻe kuo ʻataʻatā. ʻOsi. Hiko kotoa, hūfanga he fakatapu, ʻa e veve ʻa e tangata. Uaʻi ia he ʻōseni ʻo e ʻofa moʻoni ʻa e ʻOtua. Fakataumuʻa pē ki he ʻEiki. Ko homou, ko ia moʻui ʻia Kalaisi, tauʻatāina. Meʻa fakaʻekonōmika, meʻa fakapolitikale, meʻa fakasōsiale, meʻa ʻa e fonua. Hā pē ha vaʻa ʻe kau ʻi ai, ʻe tāpuakiʻi mo fakakoloa ʻe he ʻOtua. ʻE ʻi ai pē ʻū palopalema ia ko māmani ē. Ka ʻikai ke pule ʻa e ʻū palopalema ki ha taha ʻo e ngaahi malaʻe ko ia. Te ke pule pē koe. Ko ia ʻe lau ko e Saame 110 veesi 2. Talamai, lotolotonga ho ngaahi fili pule pē koe. He ʻikai ke pule. ʻIate koe, ʻe kehe pē ia. ʻE solova, ʻe ikuna, hoko ia ko e halanga tāpuaki. Hā e vaʻa te ke ʻi ai. Vaʻa ʻo e mali, vaʻa ʻo e ngāue, vaʻa ʻo e ngāue fakapolitikale. Te ke fiefia, ʻe lahi ange meʻa te ke ʻange ki he vaʻa. Ngaahi koloa fakaʻotua, ngaahi lelei, ngaahi totonu, ngaahi maʻa, ngaahi ʻofa. Ka kapau ʻe ʻikai te ke tomuʻa fakalave kia Kalaisi, ka ke hū ʻo ngāue fakapolitikale, ʻikai ke haʻu tokoni ʻa. He toki haʻu kotoa ʻū palopalema ia, ʻū meʻa ko ia kia koe. ʻE te lava koe ʻo solova. Kona. ʻA e angahala, mo e fai ki hoto loto. ʻI he taimi ni ʻoku te tō kita ia ki he meʻa fakapolitikale. ʻE ʻikai ko e totokanga ki he finangalo ʻo e ʻOtua mo e finangalo. Te te fai kita ʻi he meʻa ʻi loto. Te te fai kita hoto loto. ʻE iku pē ʻo te fehālaaki he meʻa fakapaʻanga. Koeʻuhi ko e ngāue hoto loto. He ʻikai te te fai totonu, he ʻikai te te taʻe filifilimānako. Ko e hū ia ki he ngaahi feituʻu. Mo fai pē lotu ia meʻa fakapuleʻanga. Ka ko e lotu pē ke tāpuakiʻi mai ki he ngāue. Pea ʻi ai ha tokanga ia ki he ʻakau. Kai mo iku ʻo fakalaʻā he siʻaku tamaki, ngaahi faʻa lotu ʻoku fai. Fakalave ko ē kia Sīsū, talamai leva ʻe Sione Papitaiso, ʻia Sione vahe 1 veesi 29. Vakai, ko e sio kia Sīsū, ki he Lami ʻa e ʻOtua, ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻAve ia ʻi hono taʻataʻa. ʻAve ai hoto loto. ʻAve ia Kalaisi, hilifaki kiate ia ʻete ngaahi palopalema. Hoto vaʻa hala talavou, hilifaki ki ai. ʻOua ʻe hilifaki pē ʻia koe. Te ke palopalema, ko hono ʻuhinga ia kāinga ʻoku lahi taha ai meʻa ko e taonakita. ʻI ai ha faitoʻo ia. Mālō pē feinga ngaahi puleʻanga mo He ko e meʻa ko ē punga ai ʻene taonakita ko e ʻikai ke fai ki hono loto. ʻIkai ke fai e mātuʻa ki hono loto, toʻo ia ʻene moʻui. ʻIkai ke fai e taʻahine kaumeʻa ki hono loto, toʻo ia ʻene moʻui. Te tau mate kotoa pē ngāue ʻa e ʻakau. Ko e ʻakau. ʻAve kia Sīsū Kalaisi. Ko e hā e meʻa ka tau fakalave kia Sīsū Kalaisi? Ko e tokotaha pē ia ʻa e tangata ʻi māmani ne tokanga ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua, tulituli ki ai. Ko e tau tangata. Ko e lavengamālie. ʻA ia ʻoku lea ki ai e ʻaposetolo, kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Ko e moʻui ʻoku ou fai, ʻikai ko au. Ko Kalaisi. Fakalea ʻe taha, kau ako tutuku Kolisi Lolotonga. Ko e lea ʻa Paula. ʻIkai ko au ia, faʻe moʻui. Ko e lavengamālie. Ko e lavengamālie. Ko e hā hono ʻuhinga? Tokotaha ia naʻa ne taaʻi ʻa e ʻakau. Pea ne ʻomai ʻene moʻui ʻo moʻui ʻaki. Ko hoku lavengamālieʻanga ia. Fononga ʻoku ou fai ʻi he taimi. Ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Folofola himi, ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga, fakamanatu, taʻu 35, Akoʻanga Lavengamālie, 610 himi, 610, mou fakamolemole, mou meʻa ke tau hiva. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. naʻa ne pekia siʻono foha kuo hia. Veesi fakaʻosi. Hoku Sikaina ʻi he toafa, hoku pou ʻao mo hoku pou maama. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē he ʻaho ni, pea ke ʻoua hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.